Sikwamkele kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo xa sihlabela mgama umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uye wancoma unikezelo lukarhulumente ngetyala lokubulawa kwesininzi ngakwilizwe laseSirayeli kwinkundla yehlabathi yezobulungisa. Ethetha kwindibano ye-ANC eMpumalanga phambi kwemibhiyozo yomhla wokuzalwa kolombutho, uRamaphosa uthe uzive enebhongo novuyo xa ebona umphathisa wezobulungisa exoxa elityala. Urhulumente waseSirayeli uzawuthi thaca ityala lakhe enkundleni namhlanje. And every day since October the 7th today. Inxusa lasePalestine eNingizimu Afrika uHanan Jarrah lithi icala elivulwe elakulele enkantolo yamazwe ezobulungiswa i-International Court of Justice libuyisa ithemba izakhamuzi zasePalestina. Lokhu likusho emva kokuthi ithimba labameli bakuleli lenze izethulo kule nkantolo lapho iNingizimu Afrika imangalele khona elakwa-Israel ngelithi lizama ukuqeda nya ngomphakathi wasePalestina. Nanjengoko igqiza lezomthetho elimele uMzantsi Afrika lithe thaca ingxoxo kwinkundla yezobulungisa yehlabathi eThe Hague kumzi wozakuzo wasePalestina ukweli loMzantsi Afrika, amakhulukhulu abantu adibene ngelokubonakalisa inkxaso ngakumaPalestina. Abemi basePalestina babambe ngazo zibini ngenkxaso abayifumene kuMzantsi Afrika. As a Palestinian, I feel humbled and privileged to be serving in a country like South Africa, where the president, the people, the government, everyone has that much respect for human beings and for humanity. Ukanti ngamazwa liqela xhase elinyathelo lithathwe nguMzantsi Afrika. We had seen massacres of the Israelis. We have seen people dying for no reason just because the Israelis decided to punish everyone for their occupation. And they want to be the only victim. They don't allow us or the Palestinians even to be victims. Now I think today things have changed. Today we see Israel, it's a historical day. We see Israel being prosecuted in front of the whole world by a country which is not directly involved. I wanted to watch this historic sitting of the court and this historic move, this brave move by South Africa, which is completely supported by Turkey. Turkey was one of the first countries, together with Malaysia and OIC, to come out in support of South Africa. The first thing that we have to keep in mind that we are not talking about the war. We are talking about genocide. We are talking about massacre. So since the very beginning, the Cuban government have supported the Palestinian cause. To kill kids, mothers, grandmothers, it's not something that we can see just passively at home. Kulindeleke ukuba igqiza lezomthetho lakwaSirayeli liqalise ezalo ingxoxo ngomso. Abarhanelwa abasixhenxe baseNigeria babanjiwe eFentele eRhawutini ngezityholo zokuxhwila usomashishini waseNigeria. Amapolisa aqinisekise ukuhlangulwa ngempumelelo kwalo somashishini phezolo liqela elichasene nokuxhwila. Indoda eneminyaka engama-48 ubudala ixhwilwe eFortsburg eRhawutini ngolwesithathu. Isithethi samapolisa kuzwelonke uAthlenda Mathe uthe eliqela lilandele umkhondo wexhoba kunye nabarhanelwa kwindawo yokulala eRandburg. In less than 24 hours, the SAPS team traced the victim and suspects to a lodge in Ferndale, Randburg on Thursday evening. 6 vehicles used by the suspects have been seized and impounded for further investigation. Money that was allegedly withdrawn from the businessman's bank account has also been recovered. In the last 2 years, the anti-kidnapping task team has arrested at least 300 suspects where victims were kidnapped for ransom payments. Kudutshulwe kwashona abashayeli bamatekisi abathathu ePort St John's eEastern Cape. Kukholakala ukuthi izisulu zithunjwe abalisa abangaziwa bebehlomile babaphoqa ukuthi bayohlonza omunye usomatekisi. Kutheke uma ngabe befika kulowo somatekisi bamsakaza ngenhlamvu maqedeke babhekisa kuzi izisulu ebeyithunjiwe. Kuqhuba unxunguphalo phakathi kwabakhweli kummandla wasePort St John's eMpuma Koloni okukuza emveni kokuba umbutho notaxi Border Taxi Alliance kungenoncedo
bejongene nezikhondo zamehlo kusuleke abantu abathathu kwaze kwantunywa ngomlilo iiteksi ezintathu kulo mmandla. Abantu ababini babulawa ngendlela engenalusini kuquka nomnikazi weteksi odutyulwe phezu kwebhlorho umzimvubu. Kungoku nje imeko imaxongo. Siyiphosa justice in the industry sishumayela into yoba mabekhona uxolo kuyo yonke le nto yenzekayo, kuthethwe xa ukhona ingxaki, kungabikho nto izokwenza into yoba kuphalale igazi. Sithi ke ii-families ezithe zashiywa zazilamane zazo kulo mqhoqhozo kusenzeka izolo, siyale sithumela amazwi ovelwana. Abakhweli boyikisela ubomi babo yaye bacela kube khona ungenelela ngokukhawulezileyo. Siseshoked asimandelwanga, isiphethe kakubi kakhulu uba uhlala unexhala lobukhwele eteksini, even ngoku abekho abanantsika, akukho bantu ePort Jones ngenxa yoba basenoloyiko abazi noba kwenzeka ntoni edolophini. Sisiva sixhalabe kakhulu ukuthi ngoba kaloku thina sihlala sihamba ngezi teksi yonke le mihla, sinoloyiko loba singachaphazeleka nathi. Sicela urhulumente enze noba kunganjani ngendlela abona ngayo ngathi singancedakala nathi kodwa siphephe ekugqibeleni. Isebe lezothutho eMpuma Koloni livakalise unxunguphala ngale meko. Kambe ke ukwaqokelela igqiza labantu besebe lezothutho ukuya kuzama ukukhangela isisombululo esisiso kwimpixano ethe yakhokelela ekubulaweni kwabantu kula mmandla. Amapolisa atyale kuzo zonke iindawo zaseBusikisiki nasePort Jones uqinisekisa ukuba kukho unzinzo kulo mmandla. Umbutho uncedo Taxi Association okwazanga ukuba ufumaneke ukuba uphawule. Ndinkululeko unyembezi weendaba ze-SABC ePort Jones. Kwaze kwabuhlungu kakhulu umbukeli into eyenzeka phaa eSajonisi. Siyathemba into yokubana oku kuzawunyusa abakwantsasana into yokubana babeke phantsi izikhali. Kanti ke mbukeli, ngaphambi kokuba uphume uye naphi na, kuyabonakala into yobana iindawo ezininzi zichatshazelwe kakhulu yimvula. Siyacela ke uba ngaba uyaqhuba niqhube ngononophelo, kodwa ke masijonge into yokubana uqhubeka ntoni kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Usenior out ogama lakhe langempela uMafadi Albert Mogale, ungumculi oneminyaka engama-24 ubudala ephuma ke eLimpopo. Ungu DJ, ungumculi njalo njalo. Uzokhumbula ke umculi ukuthi ucula lapha eNingizimu Afrika kanjalo nasemazweni ke aphesheya kweyilwandle. Ingoma zakhe ke ezithandwayo ke zifana nelithi All in You nelithi Give Me Jesus. Kuyasijabulisa kakhulu ukuthi sibe naye lapha ekhaya Jikelele. Sine out sikubingelele sikamkele. Sawubona ma.
I just discovered now ngiceda kuthola manje ukuthi kanti wena ucela Give Me Jesus. How? Like No, it's me. Hayi ingoma emnandi kakhulu le ngiyayithokosela mina nginayo la efonini yami. Awucela nje mhlawumbe usichazele nombukele ekhaya ukuthi umculo waqala kanjani empilweni yakho? Umculo ngicala somewhere in 2010. Ubaba wathenga computer ekhaya. He went to meds because meds bengishiya esikoleni. So but then yaphuki computer and then sayilungisa. And then after that lo muntu lo bayilungisa and then afaka ama programs phakathi and then afaka FL Studio. Software lenza music and then as time went on, I'm busy ngayo. And then 2015 to 2016 was bengicala ukurelease music professionally. So and then 2022 when I releases mangikhipha All In You and then the magic happened. Wow. So ngesikhathi ke usebenzisa le computer ufundiswa ubani pho ukusebenzisa le program yokwenza umculo? Angifundisa ngomuntu. Wayifundela? I just learned on my own and then Vancouver, like in 2013, 2014, and then I think I got introduced to it's YouTube, and then I started to learn more and more and then yeah. Okay, so manje ngiyazi ukuthi sekune album ethi Sela Ebusuku. Awusixoxele kabanzi ngale album. No, album yes. There's kunama artist that I'm very proud to have, and it's gonna be a big album. Yeah. Why it is gonna be a big one? It's gonna be a big one. Trust me. Ngithembe wena. Yeah, ngithemba me. Manje ungathi ena yini mhlawumbe abalandeli abayithandayo nje ngomculo wakhe abayithakaselayo. Mina ngiyazi ukuthi leli culo lithi Give Me Jesus. Kade ngikhuluma nogxa wami ukholosa lo nje besuka nje ngiyamtshela ngithi Give Me Jesus. Utho igospel ngithi mina lalela, it's like a house, it's a beat, but ama lyrics are gospel. Yeah. Yeah. No, ngishaya gospel kahle. I'm a gospel artist. So but then I'm into dance music. Yeah. So I mix the two and then Oh, so onke amaculo akho awe gospel. Kunje it's dance music. Yeah, not wonke but most of them amaningi wawa ngawo. Yes. Why gospel ngabuza? I am a Christian ngumzalwane. Umzalwane. Ngumzalwane. Yes, and umculo gospel yathakasela kakhulu eNingizimu Afrika ngoba I think even emhlabeni wonke jikelele ngoba abantu imoya yabantu iphukile, abantu baneyinkinga, so indawo abantu bajwayele ukubalekela kuyo isemthandazweni. So nje amaculo anomthandazo anomkhuleko abantu bayawuthakasela kakhulu. So uzolokhu uqhubekile nawo umculo gospel or mhlambe bakhona abaculi abanye ongathanda ukuthi usebenzisane nabo in the future? Yeah, bakhona abaculi laba like I would love to work with, but gospel is my main theme, so uzostika kubo. Ngizostika kuyo and then yeah. Sake savakashela usibubhanda la e-studio mas? Unfortunately no one. Uneswag like I think ilokuzana yakho ukuthi ugqoka kahle uyaswenka. So ngiyabona nje wangimcabanga yena sengicabanga wena nebeat yakho ngiyabona ukuthi hayi the two can these combos can communicate. So cha sibonga kakhulu ukuthi ke uze usivakashele namhlanje. Manje siyaxoxa nje kuphela noma uzosiculela mhlawumbe makhamba isikhathi. Maybe ngizocula. Awukwazi ukufika ekhaya jikelele bese nje ubashiya nje ababukeli behlezi kanjalo kufuneka bezwe lokhu esikuzwayo. Okay, kancane kancane. Ungathi nje mhlawumbe umlayezo wakho ongawudlulisa kubalandeli bakho kubantu abakuthandayo nanokuthi nje bangakuthola kanjani ke inkundla zokuxhumana. Siyazi inkundla zokuxhumana hayi into enkulu ke kulezi insuku bangaxhumana kanjani nawe mangabe befisa ukuthi ba interact nawe? No, bangithola Facebook, Senior Oat page, and then go Instagram. The handle is senior_oat_SA, and then on Twitter it's senior_oat and _SA, and YouTube channel food. So that's where bangithola khona. Oh, uveza ngo YouTube channel. Travel with me. Ngihamba ngiye kwi gig or utshengisa music that you're working on. I'm yet to work on that, but then manje like music pale. So but then I think I have 107,000 subscribers. So so high ka. Iyenziwa nemali lapha ku YouTube. Ngiyeke abantu bethi kuzwa imali. Iyenziwa kabantu. Ikhona kuya ngokuthi ubukwa ama views
ama-video akabuka kangakanani. Yeah, nama-ads, yes. Ngibona i-music video lapha uqinisile nali iBhayibheli Nkosi yami ubengakhuluma mama senior old umculo wakho wegospel naye ngiyayibona i-music video lapha yana iveze abantu abalapha esontweni. Uma ngabe nenza ama-music video ebaculi nenze njani batholaphi mhlawumbe abantu abazoba kuma-music video nanokuthi mhlawumbe kukhona abantu behind the scenes okuyibona abashoyo ukuthi sizokwenza i-music video kanje bayichaza? Oh, nginabangani mina like I have creative friends. So we plan things out, we write things out. Okay, fine. We have to make a music video, and then what is the theme? When like the time Senzele Ngoma, what was the message behind it? So we plan that out, and then send the music video, and then we find people, maybe our friends, professional people. Uma ngabe mhlawumbe usawumculo safika ke nawe sengiyazi ukuthi manje ayisu right. Kodwa ngesikhathi lapho usaqala like ngiyazi ukuthi inkece imali ukwenza uma music video. Yeah, yona imali. So kahle kufuneka nasephaketheni ube right kusukela seqala noma mhlawumbe khona indawo lapho uhamba uyokhala khona ukuthi uyacela mhlawumbe ekuxhase and then ukwazi ukwenza music video. Ngesinye isikhathi like the people kunabantu labakusizayo. My first music video were all in you. But like I didn't pay anything. So there was a company that came to me and they said, we will do this for you if you wear this for us. Oh wow. And then they paid Ay cha uyabona impela kusho umusa kaYehova uhamba nawe ke sana. Sibonga ke senior ukuthi uzivashele namhlanje sikufisele nje konke okukhanyayo konke okuhle ngasi ne-album yakho ke hayi ngenza sharp ibe grand. Nokubonga mina. Siyabonga kakhulu. Umbukeleke leyo beko senior othe besixoxisana naye mayelana ne-album yakhe ezophuma sixoxisana nje naye mayelana nohambo lwakhe lwasemculweni sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakhe. Ake siqu eyitolo kodwa mbukeli sizobuya lalela mina ungalinge uphuthelwe mangabe sibuya eyitolo. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanti ngoku singena kwisiqendu saseza kwantu apho sikubuyisela embo sikuhlahlela indlela into yokubana kwakuqhubeka ntoni ngexesha loba womkhulu. Namhlanje ke kwimiba yakwantu sithetha ngentonjane. Intonjane ke lisiko lokukhulisa umntwana oyintombazana nalapho ke aye afundiswe ngezinto eziliqela ezilulutho nezibalulekileyo kubomi bomntu basetyhini okanye wasetyhini. Lo mcimbi ke unamanqanaba ngamanqanaba umngenandlini umtshato kunye nomgidi. Ukuva konke oku oza kusichubela nguye uSinethemba Zilindile. Mnumzane uSinethemba masikubulise mhlekazi sikwamkele enkqubeni unjani? Iyaphila ngosazana njani kolocala? Siyaphila konto sikhala ngayo. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama ngalomcimbi wentonjane ndiyathanda into yokubana ukhe usiphi into yokubana xa sithetha ngentonjana sithetha ngantoni kwaye ibaluleke njani kwinkcubeko yakwaXhosa? Xa sukube sibhekisa kwintonjana sithetha ngesici esigunyaziswa ke lisiko lamaXhosa elithi yakusukube intombi ifikelele ekuthombeni okanye ke ibe iyahlamba kufanele baloo ntombi yenzelwe intonjane. Kubaluleke kakhulu ke kuba sukube isisigaba esithi ngoku njengentombi ibincinci ufikelele kwinqanaba lobuntu obukhulu elunokuthi ke xa liqatyelisiwe zitsho zilandele nezinye izigaba ubheka phambili ezifana nokwenda uqhubeka ke ubheka phambili. Siyathanda ufumanisa into bana intonjana yenziwa ngumuntu omdala onabantwana nosele etshatile. Ingaba mhlawumbe ikhona iminyaka ebekelwe kuba ngoku kumele uba uwenze intonjana okanye yenziwa nangubani na? Isiko liyacacisa naxa kungekho minyaka iqingqiweyo kodwa siyayazi okokuba sukube kukhangelwe ntoni okokuba ube ungabe wenzelwe intonjana. Njengoba besenditshilo makube uyathomba. Ukuthomba ke gabula mama kukuhlamba. Andilazi ke elinye igama elicacileyo endingalicacisa. Kodwa ke sube kukho izinto ezenzekayo apha kwemzimbeni ekuthiwa loo nto ngesiXhosa kukuthomba okanye xa ihlonishwa kukuhlamba. Bambi ke ngalamaxesha akhoyo ke babeka amagama ke nokwangaqhelekanga kuthiwa intombi isexesheni.
xa iqala ke uba kwelo khabathiso ke lilona xesha lilungileyo elokuba ke ibe ingenzelwa into njani. Kodwa ke kuba abantu abalihloniphanga eli siko bade ke ngoku balenze noba intombi sele indala okanye itshatile, kodwa ngokwesiko lithi isiko kwenzelwa intombi ethombayo. Ivakala kakuhle. Ndiyafuna into yobana usixelele banzi ngenkqubo ukusuka kumngenandlini de iyokuphuma intonjane. Kwenzeka ntoni? Ngaba mhlambe kuthatha iintsuku ezingaphi uba mhlambe zintsuku? Ndiyafuna nje into yobana usinabisele ngale nkqubo ukuba ihamba njani. Intonjana ithatha phakathi kweentsuku ezingama-21 uyokutsho kwiintsuku ezingama-30, into ethetha ukuthi inyanga. Iqale yona ibe iyangena ngorhatya ngokuthi ke kwenziwe into ekuthiwa ngunongabe, ibe ingumngeno wayo lowo. Ze kwakusa ixhelelwe ibhokhwe okanye igusha, kuxhomeka kweli khaya, kwinto ekuthiwa ngumngenandlini. Kuzo zonke ke ezo ntsuku ke ziza kufika iintombi ekuseni nangorhatya ezingangayo, kodwa ke zona ezingekanzelwa intonjane zizokwenza into ekuthiwa kukutsholoza. Le nto ke yenziwa ekuseni, yenziwa nangorhatya. Okanti ke ngobusuku zizawuphinda zibe khona, zibe lapha kule ndlu ihlele intonjane le, njengoba intonjane zona zingapha komkhusane, zize kwinto ekuthiwa kukwajaka. Zizawuqhuba ke ezo ntsuku zide zibe ziya kwiintsuku ezisibhozo. Apho ke ngoku kuzawungqungqwa kwenziwa umgidi, kuthiwe iyatshata intonjane lena. Ze ke ngokuemva koko kuphinde emva kweentsuku ezisibhozo kuthiwe intonjane iyaphuma, kuba ke emva kweentsuku ezimbini iphumile iphinde ingene okwesibini. Ziphinde ziqhubeke ezo ntsuku ke ezisibhozo emva koko iye ke ngoku kwinto ekuthiwa intonjane le iyavundiswa. Ekubeni ba ke ngoku emveni kwezo ntsuku ivundisiwe, kuyawuxhomekeka ke ngoku kwikhaya elo okokuba zingekapheli iintsuku ezisibhozo ke ngoku intonjane le ke ngoku iyaphuma. Okanti ke mhlawumbi esinye isigaba endisilibalayo, ithi xa iza kwenzelwa umgidi ziphume zonke iintombi ezi ebezitsholoza, zingene ilali zicela zonke izinto ezinozicela ezazipheka kwantonjane kusenziwa into ekuthiwa nguholomane. Zizigaba ke zentonjana ke ezo. Ndiyafuna uqonda into yokubana ingaba mhlawumbe litshintshe njani elisiko lentonjana xa kuthelekiswa endulo. Ingaba mhlawumbe ngendlela eliqhutywa ngayo kule mihla siphila kuyo lifana nendlela laliqhutywa ngayo ngoba umkhulu, kwaye mhlawumbe uba ngaba lukhona utshintsho olenziweyo, ingaba mhlawumbe alisusi incindo okanye i-originality yelisiko. Lona xa liqhutywa akukho nto ezingako esingaziphawula sithi zitshintshe kakhulu xa ulithelekisa nexesha ebeliqhutywa ngalo. Singaphantsi sithi zonke izinto zihamba kakuhle njengoko laliqhutywa ngaphambili. Nto nje into esingayibalula kukuba ngoku kwenzelwa iintombi esele zindala nesele zizele nesele zendile, yenze ke ngoku loo nto ilisuse kwiinjongo zalo, kuba ithi iinjongo zalo kwenzelwa intonjana, into ethetha ukuthi kwenzelwa intombi encinci, sisiwa kwinqanaba lobuntu obukhulu. Yiloo nto kuphela ke esixhalabisayo okokuba ukwazi uthi sele uneminyaka engapha kwama-30 kuthi kanti kukhona uzawuba yintonjana. Kodwa lona xa sele lisenziwa, lenziwa noko ngendlela ephucukileyo, ngendlela entle nangendlela ebekuqhutywa ngayo ngaphambili. Nto nje njengoba ndisitsho, sixhalabiswa kukuba alenzelwa umntu ekwikhabathiso elifanelekileyo, into ethetha ukuthi mhlawumbi xa phakathi kweminyaka engama-30 gxebe 13, 14, 15
apho sinokuthi khona intombi sube iqala ufikisa njengoba isiko lisalatha ngolo hlobo. Ndiyafuna ukubuyela kwingcaciso yeli siko into yokubana yintoni na xa sichaza uyatsho into yobana intonjana kulapho umntwana oyintombazana obonakala ngathi sele efikelele kwikhabhathiso lokuba asiwe kwikhabhathiso lokuba abe ngusisi okhulileyo afundiswe apho iinkqubo zokuba mhlambe njengokuba uzawungena nje usuke kwabubuntombi ungena apha zintoni mhlambe ozawuthi ugagane nazo. Liyaxhalabisa kakhulu inani lamantombazana asakhulayo kufumanisa into yobana bamithi and ingakumbi xa sijonga nakweli phondo lethu lalapha eMpuma Koloni uzibuza into yobana mhlambe inkqubo okanye amasiko afana nentonjana bengamelanga mhlambe into yokubana ayawukhweba loo mkhwa ingaba konakale phi kwaye mhlawumbe ithini yintoni apho konakele khona sizawubona amantombazana emitha ngokukhawuleza. Intonjana le andifuni ukuthi ukungaqhutywa kwayo kunento yokwenza nomitha. Okwesibini thina ngokolwethu uphando asiphawulanga okokuba kubekho ingxaki ekumitheni kwabantu kuba kwangaphambili abantu ibiminyaka yomitha le bamitha ngayo kunangoku. Into ephazanyweyo nengakhathalelwanga ukuba abantu bendiswe beselula ukuze bangazaleli amadoda amaninzi umuntu azalele le indoda kuba ngaphambili ubusithi xa uqalwa uthombo okanye ufikisa wenzelwe intonjana ilisiko elikondlalelayo okokuba uzaba ngumuntu omdala emva koko utsho ukhangelelwe indoda eza kuzeka kuba sube bekusaziwa ngendaba into yokuba ngaba xa uqala ufikisa umzimba uzawukhanuka indoda wendiswe ke ukwenzela into yokuba ngaba uzuthuzala uzale sowusemzini uzalele indoda enye. Ingxaki ke enkulu kukuba abantu baqatywe intshongo zizinto zasemlungwini okokuba ngaba inoba xa uneshumi elinesithandathu leminyaka awufanelanga uba wende umuntu azale ke ngoku azalele apha ekhaya aphinde azale owesibini azalele enye indoda utsho ke ngoku kube ngulo mbhodamo unguwo. Ndizama ukuthi ke nkosazana eyona nto siyiphosileyo xa abantu begqitywa kwenzela intonjane nokubaluleka kwayo ukuba kufanele uba kwangokhawuleza bengekazali bengendanga bakhangelelwa amasoka bende ukwenzela into yokuba ngaba umuntu abe semzini wakhe umntana wonke abe noyise abe nonini. Hey, ndiyazibuza into yobana ingakwazi loo nto ukusebenza kweli xesha because at only 13 years uzafumanisa into yobana umntwana oyintombazana kulapho efika khona kwikhabalathiso lokuba afikise. Kweli xesha langoku mhlambe sentsho loo nto ndiyazibuza into yobana izumphazamisa esikolweni kuba ukujonga umzi luxanduva xa uzoba nendoda ngoku kwaye umiselwe into yobana funeke uzale abantwana. Kodwa ke ndiyathemba into yokubana izoba ingxoxo leyo yangenye imini ngenxa yexesha masibambe ngazibini ngokuba ube nathi kwaye usirhabulise kule ngxoxo ibaluleke kangaka yesiko lentonjana. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela inkosi. Right, imbukeli wekhaya Jikelele lo besithetha naye nguye kaloku utata uSinethemba Zilindile we-Iindaba Institute besinabisela ke ngesiko lentonjane. Masithi ke qhwi sibhatala amatyala kodwa ke kusekhona esikuphathele kona xa sibuya entengisweni. Yeah. In the morning.
Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. And you can have all this world. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. And you can have what's wrong. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. And you can have all this world. Just give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, in the morning when I rise. Give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, give me Jesus, give me Jesus, and you can have what's wrong. Give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, give me Jesus, give me Jesus, and you can have all this world. Just give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, give me Jesus. Hayi mbukeli bekumnandi kakhulu ke la ngaphambi kokuthi siye eyitolo ngendlela yokumnandi ngayo sithe nje lalela sokushama ngebhansela kodwa sesifika kehleleni ekupheleni kohlelo lethu besikuphathele namhlanje kulesihlanu siyathembisa ukuthi mazethi msomluko 6 o'clock sobe sikhona la ku SABC liHigh na ku SABC Plus. Yes njalo mbukeli kodwa ke asikushiyi wedwa senior author Ngqangile unengoma emnandi ithini kanene All in you. All in us, Ekhaya Jikelele. Sinithanda ngothando olumnandi. Senior author iqonga lelakho.
Into the mirror, it's your grace I see, it's your mercy I see, it's your love I feel. When I look into the mirror, it's your grace I see, it's your mercy I see. Oh, I seen all my life. I don't deserve it, Lord. Yes, I don't deserve it, Lord. But you love me still. Now I love you, Lord. I don't deserve it, Lord. Yes, I don't deserve it, Lord. I don't deserve it, Lord. Now I love you, Lord. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. Looking back on my life, I've never found peace. I've never found love. I have all in you. Looking back on my life, I've never found love. I've never found peace. I have all in you, all in you. I don't deserve it. No, I don't deserve it. I don't deserve